بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد الرسول الأمين وعلى أصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا تفقهوا أقوالنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله حتى يرجع، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari Hafizakallah, yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz, al-ustadzat, a'azzakumullahu jami'an, dan yang saya muliakan tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat rahimakumullahu ta'ala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala, yang mana pada malam hari ini kita masih lagi diberikan oleh Allah kesempatan dan peluang, khususnya diberikan oleh Allah taufik dan juga hidayah untuk dapat bersama-sama hadir ke rumah Allah ini melaksanakan salat fardu maghrib secara berjamaah. Dan marilah kita senantiasa merasa takut, senantiasa berharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Takut kalau ibadah kita ditolak dan tak diterima oleh Allah. Mengharap agar senantiasa ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kita masih lagi membicarakan tentang perkara-perkara yang perlu dilakukan oleh hamba-hamba Allah, yaitu anak-anak Adam ini, agar ia selamat daripada gangguan iblis dan juga syaitan. Sebelumnya kita sudah bicarakan sebab-sebab yang terakhir, yaitu berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi selepas kita membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, dan telah kita jelaskan beberapa tempat dan keadaan yang mana kita disunnahkan dan dituntut untuk berta'awuz, untuk berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala daripada gangguan iblis dan juga syaitan. Dan perkara yang perlu kita lakukan juga agar terhindar daripada was-was dan juga tipu daya syaitan, memperbanyak membaca Al-Quranul Karim. Kemudian juga sudah kita jelaskan pada waktu sebelumnya, yaitu banyakkan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, khususnya sewaktu azan dan juga iqamah. Ini berdasarkan hadis yang sahih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza nudiya bis-salati adbara syaitan lahu durat hatta la yasma' al-adzan." Apabila azan dikumandangkan untuk menunjukkan dan menandakan waktu salat telah masuk, maka pada saat azan berkumandang, syaitan akan lari, syaitan akan menjauh, sehingga pada saat ia menjauh dan lari mengeluarkan angin, sehingga angin tadi menutupi pendengarannya agar tidak mendengar azan tersebut. Fa idza qada al-azan aqbala, apabila muazzin dan Bilal selepas melaungkan azan, iblis dan syaitan tidak berhenti sampai di situ, dia balik untuk mengganggu anak Adam. Fa iza suwiba biha adbara, dan apabila dilaungkan iqamah, maka syaitan tadi akan kembali lari. Maknanya azan dan juga iqamah ini merupakan salah satu zikir, yaitu jenis zikir kepada Allah Subhanahu wa taala.
Dan kita jelaskan bahwa zikir adalah senjata bagi umat Islam supaya ia terhindar dan terhalang daripada gangguan syaitan dan juga iblis. Jadi apabila dilaungkan iqamah selepas azan, maka selepas itu qada aqbala. Syaitan akan kembali menghasut dan mengganggu anak Adam hatta yakhtura baina al-mar'i wa nafsi. Sehingga pada saat itu syaitan dia mengacau dan juga memberikan perasaan was-was ke dalam jiwa dan diri seseorang, khususnya ketika mana dia salat. Sehingga pada saat seseorang tadi menunaikan salat, iblis dan juga syaitan membisikkan di dalam jiwa manusia ini, uzkur kaza. Dia bawa kita hanyut, seolah-olah ada yang membisikkan dalam jiwa kita, mengingatkan kita kepada sesuatu perkara yang tak ada kena mengena dengan solat. Sebab tu jangan heran pada saat kita solat, terkadang kita teringat pekerjaan kita, ingat keluarga kita, ingat anak kita yang sehat ataupun yang sakit, yang jauh ataupun yang dekat. Ingat tu di mana? Ketika kita solat. Ini adalah was-was syaitan. Ini adalah was-was syaitan. Karena bukan pada saat itu anda dituntut untuk mengingat semua perkara ini. Karena pada saat kita salat, ini adalah pada saat kita sedang bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika salat, perlulah hadirkan hati kita, perlulah hadirkan jiwa dan juga akal kita, serta tundukkan tubuh badan dan juga zahir kita dan seluruh anggota tubuh kita, yakni dalam keadaan khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi apabila seseorang tadi salat, ketika salat tadi tidak menutup kemungkinan ada bahkan ramai orang yang salat tadi dia dikacau, ya, dibawa hanyut fikirannya, diingatkan kepada perkara-perkara duniawi, perkara-perkara yang tidak ada kena mengena dengan salat, sehingga dia hanyut dengan fikiran tadi, fala yadri kam sallah. Dia lupa berapa rakaat dah salat ni. Masya-Allah. Ni tanda salah satu orang yang salat tu dia tidak dapat menghalangi was-was syaitan. Boleh jadi pada saat dia nak salat tadi, dia lupa mengamalkan sebab-sebab ataupun perkara-perkara yang perlu dilakukan untuk mendinding, untuk menghalang gangguan dan juga was-was syaitan. Jadi berzikir kepada Allah ini merupakan senjata utama juga bagi umat Islam agar terhindar daripada tipu daya dan juga was-was syaitan. Kemudian perkara yang berikutnya adalah dengan berwuduk. Wuduk juga senjata bagi orang-orang yang beriman agar terhindar daripada was-was dan juga tipu daya syaitan. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah bersabda, "Ya'qid asy-syaitanu ala qafiyati ra'si ahadikum idza huwa nam thalatha 'uqad." Jadi setiap malam, setiap kali anak Adam ni nak tidur, maka pada saat itu ada 3 ikatan yang dilakukan oleh syaitan ke atas tengkuk bahagian kepala manusia. Maknanya tengkuk kita ni setiap kali kita nak tidur diikat oleh syaitan dengan 3 ikatan. Jadi di antara ikatan tersebut, maksud dia adalah ikatan yang maknawi, yang spiritual, yang tak nampak. Jadi maksudnya di sini adalah rayuan dan gangguan syaitan pada saat kita tidur itu tadi, dia membisikkan di dalam diri dan jiwa kita, alaika lailun tawil farqud. Wahai hamba Allah yang tidur, tidurlah lagi, malam masih lagi panjang, malam masih lagi lama. So jangan bangun dulu, tidurlah. Ini adalah ikatan yang dilakukan oleh iblis dan juga syaitan ke atas tengkuk anak Adam. Jadi ikatan dia melalui apa? Melalui hasutan dan bisikan untuk supaya anak Adam ini tadi tidak bangun daripada tidurnya dalam melaksanakan dan menunaikan tanggungjawabnya kepada Allah Subhanahu wa taala.
fa inistaiqadha, kata Rasulullah, apabila dia terbangun daripada tidurnya, zakarallaha, dia berzikir kepada Allah pada saat bangun tu, berzikir kepada Allah dengan lafaz apapun, sama ada dengan bismillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Janji ketika dia bangun tu langsung berzikir kepada Allah, inhallat uqdatun, akan terlepaslah satu ikatan. Maknanya ada dua lagi baki ikatan. Satu belum lagi lepas semua, masih ada dua lagi. Bila lepas ikatan yang kedua dan yang ketiga, ketika dia bangkit daripada tidur tadi, dia berzikir kepada Allah, kemudian ia berwuduk. Maknanya ketika kita bangun tidur selepas berzikir kepada Allah, langsung ambil wuduk. Apabila kita berwuduk, maka lepaslah ikatan yang kedua. Kemudian insalla, apabila selepas berwuduk tadi kita tunaikan salat, apakah itu salat sunnah wuduk, salat sunnah tahajud, ataupun sunnah mutlak atau sunnah-sunnah yang lainnya, maka lepaslah semua ikatan tersebut. Fa asbaha nasyitan tayyibun nafsi, maka pada waktu paginya orang yang melakukan zikir ketika dia bangkit tidur, berwuduk dan juga salat, pada waktu paginya jiwa dan juga ruhnya dalam keadaan cergas dan juga baik. Wa illa, dan kalau pada waktu dia bangkit tidur tadi dia teruskan dan lanjutkan tidur tersebut, tidak berzikir kepada Allah, juga tidak berwuduk serta tidak menunaikan salat, maka pada waktu paginya orang yang tidak berzikir tadi, jiwa dia akan menjadi tak elok, jiwanya akan menjadi malas dan juga buruk. Nauzubillah min zalik. Ini adalah hadis riwayat Imam Muslim. Jadi ini adalah senjata yang perlu kita lakukan ataupun yang perlu kita persiapkan untuk menghalang gangguan dan juga waswas syaitan, yaitu dengan berwudu. Kemudian yang terakhir, perkara yang perlu kita lakukan agar terhindar daripada waswas dan juga tipu daya syaitan, luzumu al-jamaah. Kita senantiasa berjamaah, ya, kita senantiasa berjamaah. Ma'dan bin Abi Talhah al-Ya'miri berkata, qala li Abu ad-Darda, Abu Darda pernah mengatakan kepadaku, aina maskanuka, di mana tempat tinggalmu, kata Abu Darda. Qultu fi qaryatin Duwain Hams, oh di kampung Duwain Hams tu wahai Abu Darda. Maka Abu Darda pun mengatakan kepada Ma'dan bin Abi Talha tadi, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ma min thalatha fi qaryatin wala badwin la tuqamu fihim as-salah illa istahwaza alaihim asy-syaitan fa'alaikum bil jamaah fa innama ya'kul az-zi'ba aw ya'kul az-zi'bu al-qasiyata, rawahu an-Nasa'i. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila satu kampung ataupun satu qaryah, satu kawasan, terdapat di dalamnya penduduk jumlahnya 3 orang ataupun lebih, kemudian mereka yang berada di dalam kampung dan kawasan ini tadi tidak menunaikan salat secara berjamaah, maka pada saat itu mudahlah bagi syaitan untuk menguasai orang tersebut. Istahwaza alaihim syaitan, syaitan mudah akan mempengaruhi, mudah merusak orang-orang yang berada di satu tempat, di satu kawasan, di satu kampung, tetapi mereka enggan, mereka tidak mahu menunaikan khususnya salat secara berjamaah. Dan Rasulullah memerintahkan, alaikum bil jamaah, senantiasalah engkau wahai umatku berjamaah. Fa innama ya'kul az-zi'bu al-qasiyata, karena serigala yang lapar dia berani memakan kambing apabila terpisah daripada kumpulannya. Ini adalah
pesan daripada Rasulullah SAW, kalau kita nak terhindar, nak selamat daripada gangguan syaitan dan juga iblis, maka perbanyakkanlah ya berjamaah. Apakah itu dengan cara solat berjamaah ataupun menghadiri majlis ilmu dan berjamaah dengan cara-cara yang lainnya. Yang pasti berkumpul tersebut adalah perkara yang dibenarkan di dalam Islam. Bukan berkumpul untuk menyembangkan sesuatu perkara yang lagha, yang jauh daripada mengingat Allah dan juga mengingat hari akhirat. So, kesimpulannya tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, hendaklah kita senantiasa waspada, hendaklah kita senantiasa menjaga dan memelihara diri kita agar kita terhindar daripada gangguan iblis dan juga syaitan, yang mana Allah Subhanahu wa taala telah menyatakan dalam surah Al-A'raf, yang mana ketika itu Allah memerintahkan kepada iblis untuk sujud kepada Adam. Iblis mengatakan, qala ana khairum minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Ketika itu ia merasa bahwa dia lebih baik daripada Adam. Saya tak nak sujud kepada Adam sebab saya lebih baik daripada Adam, kata iblis di hadapan Allah. Engkau ciptakan aku, kata iblis, daripada api, sementara Adam engkau ciptakan daripada tanah. Dan di dalam ayat ini juga Allah menceritakan cara dan juga usaha iblis serta syaitan merusak dan juga menghancurkan anak Adam, yang dulu pernah kita sampaikan ayatnya. Yang pertama, fabima aghwaytani, kata iblis, qala fabima aghwaytani la aq'udanna lahum siratal mustaqim thumma la atiyannahum min baini aydihim. Langkah yang pertama, syaitan merusak anak Adam ni, dia berjanji di hadapan Allah daripada hadapan mereka. Aku berjanji dan bersumpah ya Allah akan merusak anak Adam ni daripada hadapan. Ulama at-tafsir mentafsirkan firman Allah baina aidihim ini maksudnya adalah usyakkikuhum fi akhiratihim. Saya akan ragukan hati dan diri mereka dalam bab akhirat. Maknanya saya akan hasut mereka supaya mereka tidak percaya adanya hari dibangkitkan pada hari kiamat, adanya syurga, adanya neraka. Saya akan berusaha untuk menghalangi anak Adam ini tadi beriman dan percaya kepada hal-hal yang gaib, khususnya berkenaan dengan hari akhirat. Kemudian usaha yang kedua, cara yang kedua, dia berjanji di hadapan Allah akan merusak kita anak Adam ini min khalfihim. Min khalfihim di sini ulama tafsir mentafsirkan ayat ini uraghibuhum fi dunyahum. Saya akan senantiasa pujuk mereka, senantiasa hasut mereka untuk terlalu cinta kepada dunia ini, untuk sangat-sangat mencintai dunia ini dan melupakan kewajibannya kepadamu ya Allah. Ini adalah langkah yang kedua yang dilakukan oleh iblis untuk mengacau kita. Kemudian yang ketiga, wa'an aymanihim, dan daripada kanan mereka. Maksud daripada kanan mereka ini, kata ulama tafsir, ulbis alaihim amra dinihim wa umsihim yaumal hisab. Saya akan lalaikan mereka tentang hari yang mana setiap makhluk ini akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Maknanya semua nikmat yang pernah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, ia pasti akan dihisab dan juga disoal oleh Allah. Dan seluruh nikmat, perkara yang pertama sekali yang akan ditanya oleh Allah tentang nikmat yang diberi oleh Allah, alam nusihha laka jasadak, bukankah dulu, kata Allah, aku telah memberikan engkau kesehatan tubuh dan badanmu? Maka kesehatan adalah perkara nikmat yang pertama sekali akan disoal dan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang dilakukan oleh iblis dan syaitan untuk melalaikan kita daripada mengingat hari, yaitu hari al-hisab. Kemudian yang keempat, cara syaitan dan juga iblis untuk memperdaya dan merusak anak Adam ini tadi, wa'an syama'ilihim. Wa'an syama'ilihim
Maksudnya kata ulama at-tafsir, usyahi lahum al-ma'asi. Saya akan pengaruhi hati mereka. Saya akan bisikkan ke dalam jiwa mereka agar mereka ini suka melakukan perbuatan maksiat. Maksiat dulu pernah kita jelaskan, ada maksiat yang zahir, ada maksiat yang batin, yang nampak dan yang tak nampak. Termasuklah juga maksiat ini kategori dosa-dosa besar dan juga dosa-dosa kecil. Juga termasuk derhaka seorang istri kepada suami, ini maksiat. Derhaka suami kepada istri juga maksiat. Derhaka ibu dan ayah kepada anak juga maksiat. Derhaka anak kepada ibu dan ayah juga maksiat. Memakan riba, mengumpat, menceritakan aib orang lain, memburuk-burukkan orang lain, ini adalah kategori-kategori maksiat yang disukai oleh syaitan dan juga iblis. Oleh kerana itu beringat kita, 4 arah ni tadi adalah laluan utama bagi syaitan untuk merusak kita, dari hadapan, dari belakang, kanan dan juga kiri. Dari hadapan maksud dia akan syakkan hati kita, dia akan ragukan kita dalam bab akhirat. Daripada belakang dia akan bisikkan, pengaruhi kita supaya kita cinta dan sangat-sangat suka terhadap dunia. Kemudian daripada kanan dia akan bisikkan ke dalam hati dan jiwa kita perkara-perkara syubhat, yaitu mensyubhakan perkara-perkara agama, dalam artian dia melupakan kita tentang hari hisab. Dan yang keempat, dari kiri mereka maksudnya dia akan pengaruhi kita untuk melakukan perbuatan maksiat. Maksiat jangan hanya kata maksiat zahir saja, seperti yang saya katakan tadi, maksiat batin. Dan ini yang kadang kita terlepas pandang, seperti riak, seperti ujub, seperti sombong, bakhil, takabur. Ini adalah perbuatan maksiat yang tak nampak. Imam Qatadah mengatakan, ataka syaitan ya ibna Adam min kulli nahiyah. Kata Imam Qatadah, wahai anak-anak Adam, sesungguhnya syaitan akan datang kepada kamu daripada semua penjuru. Ghaira annahu lam ya'tika min fawqika. Kecuali dari arah atas sahaja. Syaitan tidak mampu menghasut dan juga mempengaruhimu. Kenapa? Karena daripada atas ini adalah nuzul rahmatillah, tempat turunnya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Falam yastati' an yahula bainaka wa baina rahmatillah. Ketika itu syaitan tidak mampu untuk menghalangi engkau daripada mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita bertanya tadi di dalam ayat surah Al-A'raf tadi, Allah mengatakan syaitan dan iblis merusak dan mengganggu anak Adam ni dari hadapan, dari belakang, kanan dan kiri. Tapi tak disebutkan atas dan bawah. Rupanya kata Imam Qatadah, syaitan dan juga iblis tidak akan mampu mengganggu dan juga menghasut anak Adam daripada atas, karena rahmat Allah adalah datangnya daripada arah atas. Kemudian kenapa syaitan tadi tidak mengganggu anak Adam dari bawah? Menurut ulama, bawah ini adalah mengingatkan syaitan ketika mana ia disuruh oleh Allah sujud ke tanah untuk tunduk dan menghormati Adam. Sebab tu dia tidak mengganggu anak Adam ini daripada bawah, sebab dari bawah ini mengingatkan diri syaitan tadi, karena dia tak nak sujud di tanah tu, karena tak nak sujud ke bawah tu lah. Kepada Adam tadi dia diusir dan dihalau oleh Allah Subhanahu wa taala daripada syurga serta rahmatnya. Allahu a'lam. Jadi inilah perkara-perkara yang dapat kita jelaskan berkenaan dengan wasiat Rasulullah berlindung daripada gangguan syaitan dan juga iblis. Jadi kesimpulannya, apa senjata perkara-perkara yang perlu kita lakukan untuk menghadapi, untuk menutup langkah dan juga tipu daya syaitan? Yang pertama, al-imanu billah, beriman kepada Allah. Yang kedua, ikhlas lillahi ta'ala.
yaitu senantiasa mengikhlaskan ucapan, perkataan, perbuatan kita kerana Allah. Yang ketiga, al-mutaba'ah lirrasul sallallahu alaihi wasallam, mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, al-ihsan fil ibadah, senantiasa melakukan ihsan, yaitu memperbetulkan, memperbaiki, terutamanya ibadah salat. Ihsan dalam salat di sini maksudnya yang sudah kita jelaskan, an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Yang kelima, senjata yang dapat kita lakukan untuk menghindari daripada gangguan syaitan, al-luju' ilallah, yaitu kembali dan tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang keenam, taqwallah, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa yang pernah kita jelaskan terbahagi kepada 4 darjat. Ada takwa al-kufur, ada takwa al-ma'asi, ada takwa an fudulid dunya, dan ada takwa an kulli syaghil yushghiluka anillah. Yang ketujuh, senjata yang dapat kita lakukan ataupun yang dapat kita sediakan untuk menghalangi langkah syaitan, al-isti'adzah billahi minasyaitanir rajim, yaitu memperbanyak bacaan ta'awuz kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ke-9, al-wudu', yaitu perbanyakkan berwudu, khususnya pada saat kita bangkit daripada tidur di malam hari, maka usahakanlah kita berwudu ketika itu. Kemudian juga perkara yang perlu kita lakukan tadi untuk terhindar daripada syaitan, luzumul jamaah, yaitu senantiasa berjamaah. Kemudian banyakkan membaca Al-Quranul Karim serta berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan membaca Al-Quranul Karim tadi khususnya banyakkan membaca ayat Al-Kursi dan juga surah Al-Baqarah, dan termasuklah juga Al-Mu'awwidhat, yaitu Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati